Сұрайын деген анықтама бар ма? Ақтөбеге бір билет бар ма? Кешіріңіз, Ақтөбеге билет жоқ. Купе жоқ па? Купе? Купе де жоқ. Пласкартшы? Пласкартта жоқ. СВ жоқ па? Қымбат болса да? Жоқ, СВ жоқ. Не, самолет жоқ па? Самолет? Жоқ. Бизнес класс, эконом класс. Самолетке билет тұрған жоқ. Ешқандай билет тұрған жоқ деп кеттім, әрине. Кешіріңіз. Ақтөбеге автобус жүре ма? Жоқ, автобус жүрмейді. Маған срочно Ақтөбеге жету керек еді. Қалай жетсем болады Ақтөбеге? Қалай баруға болады енді? Қалай жетемін дейсіз бе? Міне қазір былай шығасыз, мына көшеге, Төле би көшесіне шығасыз. Сөйтіп солға бұрылғанда Райымбек даңғылы шатады. Сонымен тіке ұрасыз. Тіке жүрген кезде алдыңызда Қапшағай трассасы шығады. Қапшағай трассасы өтеді. Қапшағай трассасымен тікке 2000 км жүрсеңіз Ақтөбеге жетесіз. Тікке 2000 км. Тікке 2000 км. А болды ғой. Қалай жетсем болады ғой. Мен жоқ болсам да, жарайды, қалай жетесіз. Құрметті жолаушылар, 23-ші номердегі футболист Шылқыбаевтың орнына 14-ші номердегі футболист Айдахаров шықты. Уважаемые пассажиры, вместо игрока под номером 23 выходит на поле игрок под номером 14 Айдахаров. Леди и джентльмены, 44, 46. Thank you. Так, салам алейкум, не ғой, маған карданы болу керек тракторда. Тауыпкеші маған? Анықтама қойған ба? Тауыпкеші бұл бұл. Сегіз 27-16-19 қазандар. Левка деген жігіт. Красавчик жігіт. Не. Ода карданалдан басқа коробка, механика, автомат, пакузы, пахадовка бәрі бар. Судан сұрап. Бәрі бар ма? Иә. Сол жақсы бар. Давай, давай, давай. Рахмет. Келіп тұр. Сіз бәрін білет дейді ғой, а? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Оның сұраққа жауап беріңізші, Американың бірінші ашқан адамның аты кім? Америко Веспуччи. Колумб емес па? Америко Веспуччи. Америко Веспуччи. Рахмет. Саламатсыз.